sakno kotor ni uansoka Khuroksa Tiprasa tini hastini Bubagra no belakheno khuk sitra sapai mani Facebook o Phai bini page o Phai phiaba obo tini hastini siklarokni mokolok klai tini o Khuroksa Tiprasa ni sakawa mamla khikleri mani koktoma tei mangpli kasawi phaika tini obono sawi khnarika hasini siklarok nung tini tamo wansogi tini ochini Bubagra no mahaike kok sanani nangkha tini Facebook roko Phai tini nono Bubagra tamo khaika hini sungmani hasini siklarok phiaba tabuk o sak no kotor hini wansoknai tini Bubagra ni sakawa khuk sitra sanai boba haike tini hasini lukorokno nakarmung sano obo tabuk mangplino nasingi tongo hasini siklarok phiaba tini o Khuroksa Tiprasa ni sakawa mamla khiklai rijaka ogli Bubagra khorni naimathang habanogo thangi Tiprasa siklarok mamla khiklai mani koktoma tei mangpli kasawi phaika hal jora kolok romino hasini Tiprasa siklarok thangi thangnani bagi coba khailai mani aboni jorawono tini Bubagra hasini Tiprasa siklarokno tuidului naikolei tini kaisa pati khaimani tipra motha hini phiaba o pati khai tongmani jorawono tabuk hasini lukurokno chini Tiprasani laibuma sirisitini hukumu mukumu ritiniti tewaisa kifili tubulainai hini salai tongforono tabuk atumsa biangnimo Phai Khuroksa Tiprasa Bubagrani sakawa khuk sitra samani ok mangplirokno nugui haekeba o koktomarokno nugui tini hasini sikla hinjaknai haekeba tini YTF sikla hinjaknai rok borok tongi malia ogli Bubagra khoro thangi o Khuroksa Tiprasani mungi mamla khaimani koktoma media friends rongno जों दिनै Bubagra warriors YTF rok दिनै West Police phaika obono दिनै Bubagra no Khuroksa Sanjeev Deborma hanaineke Khuroksa taku bo erom khaineke Facebook ni bisingti khai je koks dara khuksi dara bai khaineke bombens khaika abukpuno dinokhono Khuroksa borok kaham bini bukti abai kok okhona biho tei thaiya so totally mental tai ubuni party ni phurungjak tai bono rang ruwini ke chari tono aboni bagai bo Khuroksa chini Bubagra chini soyong batai ni obotar manjak chini Tiprasa no basi na bagai na bagai ni je samung khai tongo chini Bubagra ni bagai ni ke amake khuk sigara sawini ke Facebook o comments ni bisinti kini ke sei tongo so aboni bagai sintini chini sikla bodol chini YTF ni joto warriors jok sing joto no जों फाइने के दिनै West Police बिनि मुङैनो जों FIR खाया काम साखाब्रा जों पुलिस लोग बाय प्रशासन लोग बाय कक सालेमानि बिसिङाव गायसानो बरक साखाचनो दाति खायने के एक्शन लानाय हनाय जों बंगलाते कक खजारि काबुखा within 7 days एक सप्ताहनि बिसिङाव जुदि एक्शन नाया के जों अबनतैनि के ते कतर चबा खायने थांगि दं अच्छा सिसिन रखा बनो सिसिन bo jagani जों kaham sinimu bini nokbora जों kaham sinimu bota mukhai जों kaham sinimu bono जों bono sini aya haipeno social media ni bisinti nukha jokhon ba जों bono legally ba benake tini bini mungmene FIR khaika जों bono sinu tangi sini angai ba bini mung Sanjeev Deborma bobo Khuroksa Tiprasa no ble bini nokboto Tiprasa raijo no bobo to Khuroksa bumane busano ble boko boro ni ba जों bono sini angnani ang nong media ni bisinti kaisano sanamu chungo Sanjeev Deborma nang nugui tongkha hangke taratari nini kok samani obono nang map sanai ke paidi haya hangke siklarok achugui tongalak nang sina Bubagra na je kok samani oboni jawab nung nin thaniwo jeng jaskapana nahanai tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tai okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok social media ekta platform jeta Facebook Instagram YouTube tabuk choli tongo trending go तो ओ जगह तांबा जों kaham kok salaideni bagisi kebni samung kaham khaimani जों बोनो एप्रिशिएट खायना बागै केबो बमा हायङै दंखा स
सुगिया जराव जों बेनि बागै कक सालायनाय बागै से केबनि बागै केबा हामियाखै पार्सनेल एटेक खायजानाय जागाया आबो अबा होगा हंके समाजबो सिदारानाय दफाबो सिदारानाय नों आंबो सिदारांनाय तो निजिनि नक निजिनि बरक निजिनि दाखुक निजिरा बिसं अमाय हामिया जाया सामु खायावै गाहामनो खायदि जत्तनो नायथखौ दंमानो जाथायनायके आरो चिन हाबुबाग्रा चिनि बागै जे सामु खाय दङ अबो जों जत्त तिप्रासा दंनाय सिमिया गुरुनि बसं दंनाय र फातार हास्तेनि बररावबो सायमानै दङ जेरम चिनि हाबुबाग्रा चिनि बागै बमाहायके सामु खाय दं स आबो हायरनो जों एप्रिशिएट खायनो दरकार चिकन फाइनेके बरक फाइनेके फेसबुक ताई इंस्टाग्राम ताई यूट्यूब नि बिसिंति कमेंट्स नि बिसिंति खाइनेके लाइव भिडियो नि बिसिंति खाइनेके अब हामी सामने अब बन्द खाइने हामबाय